ceunak le khamhnak leilam ah a ka hruaitu cu lei le van sertu Bawipa si timi hla a satu ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Pathian bia hi kan van fian deuhdeuh tikah hla zong hi sullam an nei chin lengmang. Kan thinlung in kan theih, kan ngaih, kan cohlan tikah a phun ai dang tuk. A lenglei theih sawhsawh bantuk a si lo. Cucaah hla nan ngaih tik zongah a aw ṭha maw, a music ṭha maw timi nakin a hla bia hmang in keimah kha zeidah a ka cawnpiak ti hi khi ti lei kapi hla kan rak ngaih tikah khin hla vialte hi an ṭha dih, an thaw dih, ngaih an nuam dih ti hi si ka van chim ta duhmi si. Kha si le tuchun ah cawnnak a rami vialte hna mi van ṭha nan si. Kha bantuk khamhnak kong i fiang cikcek te cawnpiak ti hi si a har ngai i zarhpini sermon ah hin cun nun kong lawng te kan i cawnpiak. Atu ah hin ka ti cu pastor hei si ning law Khrihfabu hna hei dirh hei nei ve ning law ka ti. Kei cu tihin ka tuah hnga. Ka piangthar bak thi ning van ka kai bak lai ti a chim ngam mi ai fiang mi paoh nan min peu kan ti la le min dang tein kan chiah la. Kai fiang deuh lo a timi paohpaoh phu dang hmunkhat ah pumhter ding an si lo khakha. An thawng ṭha ngeih ding ai dang. An thlarau rawl ai dang. Atu cu kan biakinn a kan zat lo zong si la hi motor mawngtu le vei chungkhar van ṭhen awk ṭhat lo caah hmunkhat ah kan i pum dih i cu tikah khamh ai fiang ciami sin zongah khamhnak kong kan chim ko. Ai fiang lomi zong thlarau lei khi a sang tukmi kan chim le zeihmanh sullam an thei ṭung lo le a pam tuk ka ti. Cucaah piangthar a si khamh ai fiang lomi paoh cu Khrihfabu ah full member kan si rih lo. Khrihfa timi khi a hrin ṭhan bak i Pathian i ka fa kan khamh cang a timi lawnglawng khi si. Kannih cu member a lutmi paoh Khrihfa tiah kan tuakmi zong hi a hmaan lo. Keimah zong nih tehte khan cang ko kha. Kum 30 le kum thum engineering lei buai ka ngah piangpi full member ka si lo. A min men Khrihfa, Khrihfa ṭha zu ding lo sa ei lo. Chimh ngai ka si. Hmanhseh van lei nan ka thei lo. Keimah lawng nih ka theih hna. Ka van fian taktak hnu ahcun a phun ai dang tuk. Pa le fa pehtlaih bak in kan i pehtlai. A thiang thlarau lamhruainak thawng hin hi tei awk ṭha lo timi hi Bawipa nih a ka teipi cuahmah ko. He caan caan ahcun si meeting tuah zong maw zei dangdang zong ah maw kan palh lo bu zong ah sawh chih kan ton caan a um. Hi cu tluk i ka palh lo bu ka sawh chih tu cu hi ka dawt zong ha khuaruahhar le neh hnu ahcun a palh taktak me pen in ruah la cu tiah khin a ka ti tawn le ka palh lo bu tian an hmai khup bili ngaihthiam hal khawhnak ṭhawnnak khi Pathian nih a ka pek cang. Cucaah dotu ka neih zongah kai lawm, thangṭhattu ka neih zongah kai lawm, ai dang hlei ti lo. Ka thluachuah conak lawng te ka hman khawh cang. Cu hriamnam pi cu Khrihfa mi nih kan herh tuk. Cu kan conak dingah khamh fian bak a hau i khamh fiang i hrin ṭhan taktak lomi nih Thiang Thlarau kan tingco hoi lo. Thiang Thlarau lamhruai lo cun hi ngaihthiam a chuak kho lo, toidor nun a ra kho lo. Zeicaah thlarau theitlai kan timi cu kan chung a nungmi thlarau a cawlcangh i a langmi kha dawh a theitlai cu va si cu. Zuri pa a cawlcanghmi cu zuri theitlai, bia ṭhalo, thintawi, tawngcian kha. Cucaah nanmah cio zong crusade kan tuah tikah hrinṭhannak hna, vailamtahnak hrawng hna chim lengmang rih cu a a ti tawk zong hi an um lan bia ka theih tawn. Nan vailamtahnak lo in nun thlen timi kei cu ka thei kho ve lo i. hi Satan hruainak hna si sual la ti hmanh ka phang ve le cucaah ka crusade paoh ah hin khamhnak kong ai fiang lomi pakhat te a van i fian hmanh zongah a mak tuk cu. Tu zongah tu chun caan i bia ngaimi vialte chungah nan khingrit a zaangmi tampi nan um ko lai ti kha si ka van theih ko. Thaizing cawnnak kan peh rih lai. Thaizing tu cu Pathian fa simi hna ka pa a simi Bawipa nih zeiti nunter dah a kan duh timi kan kal cang lai. Cun thaizan zarhtezan cu chungkhar ah Satan caan ṭha nan rak piak tukmi a tam tuk. Nu le va ihnak khaan ah nan i imh, nan i chawn duh lomi vialte rawl ei pah i hi nan tur nan cawl chiami vialte, fanu fapa nan volh nan pamhmi vialte, volh pamh kan ti tikah zei mihrut ti cu volh pamh dawh si cu, a hrut chin lengmang ko lai. Nangmah fa ṭhalo ca thiam lo, thiam lo chin lengmang ko lai. Kha vialte hnawmtam ai pongmi kha thaizan ah Thiang Thlarau sawmnak in thlacamnak in thenh kan i zuam lai caah chungkhar tling tein thaizan ah rak ra te u law tiah ka van in cah ta hna. Kha tuzan kan thawngṭha kan kal lai. Vailamtah tlangpar ah kan kai hna lai tuzan cu. Cathiang rel ka duhmi Luka dal 20 le dal hnihnak caang 42 in a si lai. Kha ka rel lai i nan ka tian van ka zul rih u. Ka pa na hna tlak ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko. Sihmanhsehlaw keimah nawl si loin nangmah nawl si ko seh, tiah a ti. Vancung in vanmi pakhat a sinah a rung lang i Bawipa Jesuh cu a rung hnemh. Jesuh cu lungthin fak ngaingai in fak chinchin in thla a cam i a thlan cu vawlei ah thidor bantukin an tla. Bawipa nih a bia kan relmi kan dihlak cah thlaw kan chuahpiak ko seh. Oh, tuzan ah vailamtah lam Bawipa Jesuh na zulhnak kong a donghnak kan chim lai i tuchun ah khamhnak kong le thisen kong le vailam cung thihnak kong tampi kan chim cang. Kha atu ca mah taktak a temtuarmi tete hmang hin kan van zoh tuah lai. Na thinlung thlacamnak te he rak ngai ve dingah kan sawm. Satan nih tuzan ka chim dingmi sermon hi hrawh a duh tuk. Zeicah Calvary tlang i dawtnak a par pazik bak a simi hi thei deuh loin um hna seh ti ha kan duh tuk. A min men Khrihfa si hna selaw, Pathian zong lawmhter hna hlah selaw, i daw hna hlah selaw, a cheu hell ah kalpi hna ning, a cheu te lawng van ah kai te ko hna seh ti lungput a nei. Cucaah ihmukutnak in nan hlen hna lai, zunchuahnak in nan hlen hna lai, nau ṭahnak in maw nan pawng i phone nan chiah cun vibration hna van um thulh la, hnan hnawh hna la, cucaah nan phone kha off dih u. A tur a cawl zong ah zoh lo ding te khan chia ko u. Thih lo thawng cu kan thei hraw la lo, Bawipa na kan ven la. Hi pumh a dih tik tu ah miss call khan an kawh ko te hna lai ti kha ka van in cah duh hna. Kha a zultu pawl he Galilee peng ah thawngṭha an chim le Jesuh cu cun hi a hmai zarh hi Lanhtak puai si dingah Jerusalem khualipi ah Lanhtak puai an tuah lai. Lanhtak kong, innkaba thisen kong tampi kan chimh hna. Thisen hau cah dah a luan ti zong kan cawng cang. Tuchun cawng mi van ṭha nan si. Kha cu tikah Lanhtak puai zawh dingah Lanhtak tuufa Jesuh a sinak kha langhter dingah Jerusalem ah kal an i tim. A zultu pawl kha bia chimh hna i nau le hna Jerusalem ah kan kal lai. Misual mi kut ah chanh ka si lai. An ka tuk, an ka hrem lai i vailam ah an ka thah lai. Nithum hnuah ka tho ṭhan lai, tiah chimh hna. Peter nih a dawt tukmi Jesuh an tuk an hrem i an thah dingmi cu a siang lo le ai kawh i sayapa cu bantuk thihnak cu tuar sawh hlah tiah a ti. Jesuh nih zeitindah a leh? Jesuh a aw hrang. Satan, ka sinah um hlah, i thawl, tiah a hawi ṭha Peter a ṭhawl. Satan tiah kawh ee. Zei ruangah dah kawh? Nangmah ruangah kawh. Jerusalem ka kal i Calvary tlang vailam cung ka kai lo ahcun kan sat chin Baptist Khrihfabu pei hell an tla la cu. Peter ziah dah na ka thlauh? Satan lungput na nei hi a ti. Kan chimmi bia vialte hi keimah ruangah ti khin rak cohlang peng u. E khi ka lei tuan bia sawsawh khin ngai ti hlah usih. A mak tuk hi, a mak tuk hi. Kha cu tikah thlauh awk ṭha loin a kal i kha biakinn a luh le vei kha ka lanhtak lai kan caan nih daih lo. Hi a tuah tawn bantukin Gethsemane dum ah thlacam ah an kal. Gethsemane dum ti zongah ṭial lai, Olive tlang ti zongah ṭial la, a hmun ai khat. Pathian dawtnak in kan nupa kan va phan bal. Tlangpi kha Olive tlang a si le Olive tlang ah Gethsemane dum an kulhmi te um. Cuka Olive tlang a simi Gethsemane dum ah a kal i thla a va cam. A thaizing vailam cungah kai cang lai. A theih dih, a hngalh dih. Sihmanhsehlaw hrial ai tim lo. Thla a cam i tunai kan rel bantukin ka pa hi hrai hi ka ṭhial piak ko tiah a ti. A thlacam a dih hlan ah a let ṭhan i sorry ka pa nangmah duhning tu in si ṭhan ko seh tiah a thlacam a thlen ee. Zei ruangah dah thlacam a thlen? Nangmah ruangah. Ka luat sual ahcun kaan sat Khrihfabu hna hell tlak ka siang hna lo. Ka dawt tukmi hna an si ti khi dawh ai tel peng cu. Ka pa nangmah duhning tu in si ko seh Calvary tlang lei cu kal ṭhan ko lai e ti khi a si. Lungthin fak tukin thla cam i fak chin chin in thla cam i a thlan hi thidor in vulei ah a tla. Sibawi te nih an chimmi cu thlan thisen ai cang timi cu lungthin fak tuk i temtuarnak zawtnak ṭihnung tukmi pakhat bantuk a si an ti. Cu zawtnak cu zei ruangah dah chuah kan ti ahcun a si lomi pi kha an puh i i chimnak nawl nei ti lo i tedan an pekmi hna cungah a tlung tawnmi si ti an ti. Tahchunhnak ah ti lei hin ka van la hmanh a nem tuk nain nu le va kha na nupi kha na zum lo i a palh bak lomi kha padang nai duh ko. Cu ka cu pa he nan kal lio an in hmuh hna tiah nan puh hnga. A nupi nih ka si bak lo a si bak lomi kha si. Ka si lo ee ti zongah a ngaihpiak duh ti lo chimnak nawl nei lo. Palik a tlaihter i thong a thlak. Zeitluk in dah cute hmanh cu nupi ca a fah la? A si lomi puh cu a fak tuk. Atu chinchin cu kha a sual lomi pa sual an puh cang lai i vailamtahnak a fak bikmi a kai cang lai. Cu tikah vancungmi nih an zoh kho lo. Van le sailo a hla nih cun vanmi ten ui mah se an dang zo lo ve a ti. Nangmah tlanh dingah mal min sawm turin van khua ro an rel. Nangmah thluachuah peknak kong hi vancung ah meeting an tuah le bia an ceih a ti. Cun cuka an ceihnak ah cun Dawtnak tilet a tho i cu dawtnak tilet pi a thomi cu vancung in a tlum lo i vulei ah a liam ee. Aw, cu a liammi cu Fapa Jesuh vulei a rak ratnak hi a si. Vancung ah cun an thangṭhat zungzal. Holy, holy, holy. Chunzan bang lo an thangṭhatmi siangpahrang. He nangmah ruangah vulei ah a rak ra i thla a cam i a thlan thidor tiang a chuak. Aw, vancungmi pakhat a rak ra i a hnemh i zeitik khin thahnem hnga tiah nan ruah? Thihnak cu tuar duh hlah ti hnga maw? Si hlah. Bawipa, na kal dingmi ṭih a nung tuk ti cu kan theihpi ko. Sihmanhsehlaw aw, na pa nawl ngai ko. Cu lo ahcun Kansas Chin Baptist Khrihfabu hel tlak ding cu kan siang hna lo ee ti khin dawh a hnemh cu. Nangmah kong a si. Midang kong ah ruat hrimhrim hlah usih. Kha cu tikah a zultu hna an i hngilh hluahmah lio hmuh i zeicahdah thla nan cam lo? Tukforhnak ah nan tlak sual nakhnga lo thla cam u a ti le a hlauh khin an i hlau kho lo ee. An khualtlawn tha ba zanṭim le khuamang a si cang an celh lo. Bawipa Jesuh tu cu an tlaih deng cang ti a thei dih. Meifar van in a tlaitu ding an rak ra i a zultu Judah Iskariot hawi hmai a hung chuak i ka bawipa ti a kuh i a hnamh ee tangka 30 a zuartu pa nih. Cu tikah cun a tlaitu pawl nih an van tlai a ti. An tlaih hlan deuh ah thil cangmi pakhat te ka chim la. A Jesuh nih mei ai vanmi hna cu ahodah nan kawl tiah a hal hna. Nazareth Jesuh tlaih dingah kan kawl an ti. Cu nan kawlmi Jesuh cu keimah hi ka si. I am who I am a ti i a tlaitu vial ding vialte an tlu dih i vulei ah an i ngal dih ee. Jesuh min an theih ah rulhreumi an tli. Jesuh min hi Satan zong nih a ṭih dawkaw, na zawtnak zong nih a ṭih dawkaw. Cu tluk a ṭhawngmi min cu kan chim huam lo le nangmah nu hi nangmah pa hi na ka neng tuk timi pawl cu a tam tuk hoi. A tam tukmi khi zawtnak he an i daw tuk. Lungzawtnak, thintur, tuaitu, sichu. Jesuh min a bau. Kha a biapi tuk hi. Cu tikah an tlaih i Peter a thin hung i nam ai lak zau i a tlaitu pa bawi pakhat hnakhaw a tuk. Tangah tla Jesuh nih a benh ṭhan, thla campiak a dam. Peter tu a si khoi e. Nam hmangmi cu nam in nan thi ve lai, na nam kha a kawng ah khumh law. Nam hmang hlah. Na nam in na thi ve la. Na zai lengmang le na zainak ah na thi tuan la. Zu na ding lengmang le na zu nih an thah te la. Khaini sahdah nih na thisen a hrawh la le na nau inn vialte a hrawh la le tuante na thi la. Kha nam kha a kawng ah khumh hmang hlah tinak dawh si cu. An van tlaih i Jerusalem kulh chung an van hruai. Jerusalem kulh chungah hin zeidah an tuah? A hmasa bik ah tlangbawi pawl nih hin thah an duh tuk. Zeicahtiah a sik lengmang hna. Nanmah tlangbawi pawl phungbia cawnpiaktu hna Farasi hna a lenglei cun a ṭha ngaimi nan lo, chunglei ah zeihmanh nan si lo, thlan bantuk nan si a ti. Thlan bantuk cu zei? Jesuh thisen i ṭawl kha an cohlan ve lo caah dawh thlan bantuk fihnung tiah ti hna cu. Cu tik an thin hung tuk. Hi pa hi caan rem ah kan tlaih kan thah te la tiah an ti. Atu caan rem an zung a phan cang. Cu tlangbawi pawl zung cu Sanhedrin ti an ti hna i Baibal thiamsang an kan cawnpiaknak ah member 70 an um. Cun an leader pa Okaṭha pa he 71. Cu lio i an Okaṭha pa cu Caiaphas an ti. Bible ah cun tlangbawi ngan ti a leh la. Cu hna pawl nih cun aw Genesis in Deuteronomy tiang Moses cauk panga a baihat bakmi a dik lo ning in bia an ceih sual nak hnga lo tiah phung le lam a thei bak mi kha an thim hna i cu hna nih cun a sual kawl i thah ding a si. An dihlak tein thah an duh tuk. Nain Baibal nawlbia a chim lo ning khan cun thah a ngah ve lo le he bia an hal i cu bia an halnak ah an biachahnak hi Methai 26 59 a um. Methai 26 a hme 59 bia an chah. Kha ka rel lai nin ka zulh lai biachahnak. Methai 26 59 ka zul u. Tlangbawi upa pawl le biaceihtu pawl nih khan an thah khawh nakhnga an dihlak in a sual an kawl. Sihmanhsehlaw a sual an hmu kho lo. Lihchimmi tette tampi an hung chuak nain an hmu kho hlei lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A sual lo hme cu zeiticun hme an hmuh bal hnga? Lihchimmi tette tiang an sawm hna. A sual an hmu kho lo. Cucaah High Court in a luat. Biaceih zung in a luat. Sihmanhsehlaw Jesuh nunnem Calvary tlang lei a fuh lengmang hoi ko e. Zei ruangah hme luat lo? Nangmah ruangah. A liam i a liammi dawtnak ruangah a luat kho lo. Cu tikah tlangbawi pawl nih kannih phung in a sual kan hmuh lo caah Rom upadi ningin Pilate nih a bia ceih seh an ti le Pilate zung ah an hei kalpi. Pilate cu Jerusalem uktu governor biaceih bawipi si. High Court bantuk ah ka tahchunh la. Tlangbawi biaceih zung High Court pakhat na luat. High Court dang pakhat ah va kal ṭhan i cuka cun Pilate nih bia ceih ve. Hi pa hi thah kan duh, bia ceih law Rom upadi ning nangmah nih kan thah piak ti khi si ko lai. Bia a hal i siangpahrang cu na si maw a ti. A phunphun a hal cuahmah lio ah a nupi nih mi van thlah i kha governor pa kha pa kha bia na ceihmi kha misual a si lo, miding miṭha a si. Zan ka mang ah hngalhnak in ka ton cang i a cungah ma harnak pe sual lai ci tiah bia a van cah e. Aw, cuticun bia cu a hal a hal ve le kha bia chahnak ah lan colh ko usih. A biachahnak cu Luka Luka 23 ah si lai i Luka 23 a hme 33 le 14 ah bia chah ve. Kha ka zul u. Pilate nih tlangbawi upa pawl kha le hruaitu hna le mi zapi kha auh hna i hi pa hi ka sinah nan ratpi, mi zapi kha a ping ah a hruai hna nan ti. Atu cu amah kha nan hmaiah ka kherhlai i thil ṭhalo a tuah tiah nan puhmi vialte kha pakhat hmanh a tuah tiah ka hmu kho lo. Hai khawt in a luat hoi e. Lihchim lo, sual tuah bal lo. Pathian Fapa Jesuh thindamnak ca dingah thisen thlet dingah a ra. A thin a dam lo ahcun hell ah kan tla dih la. Cu vialte High Court Rom upadi cu upadi ṭha tuk an nei cang la va si ko annih cu hi chan an dawi kho ngai le maw, upadi lo ning in thil an tuah bal lo. Vailam tahmi pawl zong hi sual an chim ning ahcun minung pahra tal lai a nawng i sual ngan tuk tuahmi lawng vailam ah thah ding ti khi upadi an nei tiah caan ṭialmi pakhat ah ka rel. Cu tikah e sual nan puhmi vialte ka hal dih, ka kherhlai dih i sual nan puhmi vialte thihnak tlak sual a tuahmi ka hmu lo tiah a leh hna. Bawipa Jesuh a luat hoi ee. A luatter lo tu ho hme si hnga? A luatter lo tu han dawt tuk ee. A luatter lo tu hi dawh a biapi tuk mi na si cu. Hi vialte Bawipa Jesuh vulei rat i a tonmi vialte la chim a relmi vialte hi nangmah ca a herhmi a ṭhami lawng te chim. Pilot nih hi pa hi khuazei khuami dah a si tiah a hal hna. A pawng a theimi nan chim le hi pa hi Nazareth khuami Jesuh a si an ti. Nazareth khua cu Judea peng. Tahchunhnak ah Halkha Pine Kong sizung nih hodah si pa hen ti le e Thlantlang peng i e Rua khuami si ko hi ti bantuk ah khin ai cang. Myone dang i Nazareth khuami si an ti. Cuka Galilee myone i bawi a ṭuanmi cu Herod a si. Lanhtak puai zawh ah a ra ve. Pilot nih Herod nih a kong a theih deuh lai caah amah sinah va kalpi la a bia ceih ko seh a ti hna. Cuka cun zungkhuai a nei ve lai i High Court in ka tahchunh ko rih la biaceih zung pathum tlangbawi zung in a luat, Herod zung in a luat, atu ah eh silo Pilot, tlangbawi, atu Herod a phan. Herod nih a sin an van hruai lio ah a hmuh a theihmi cu ka pa nih kum hnih tang ngakchia a thah lio a thah khawh lomi pa Jesuh keimah sin phan cang. Keimah nih ka duh paoh in ka tuah khawh ko hi a ti le aw zei rel lo khin bianek nek in bia thal le Jesuh kaa khat hmanh a holh lo ee. Ruah awk nan thei cio dek maw? Ziah dah midang vial a leh hna Herod hi a leh hnga lo ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Leh timi Jesuh i bia kan lehmi cu kan thlacam a kan leh ti hei lo cu tu chan ahcun ziah thla Herod thlacam a leh lo midang thlacam vial a leh pah ko ṭung hna ti lei kap in van ruat hnik usih. Herod tuanbia kan kal lai i ralring usih. Thaizing lei zongah mino nungak tlangval tampi kong ah ka chim te lai. Atu ah tawite Herod a langh caah ka van langhter lai. Herod cu a naupa hi Philip a si. Philip nih nupi dawh tuk a neih i a min ah Herodias an ti. Philip le Herodias nih fanu an neih i Salomi nungak no te kum 12 kum 15 hrawng te si duh a nun saling te. Herod nih cu a nau nupi cu a duh i phohpian in a nupi a lakpiak. Tipil petu Johan nih a va kal i Herod mi nupi chuh phung a si lo Pathian nih a duh lo hi kha Deuteronomy ngan 23 a hme pahnih ah hi bantuk a dik lomi nupa sual tuahnak le phohpian cu chan hra tiang in chiatserh a si la ti ai ṭial kha pe ṭhan a ti lo mipi theih bakin au le an ning zong a zak khati pek khal an pe kho ti an i duh laklawh ve cang ṭung. Cu tikah tipil petu Johan kha a tlaihter hna i thong ah an thlak. Thong a tlak cuahmah lio ah Herod birthday an tuah. A birthday puai lunglawmhnak ah puai an tuah le an i nuamh tuk lio ah hi zu hna an van mawng pah cuahmah ah nungak note Salomi kha lam an fial, lam thiam tuk. A van lam ciammam mi a kulh chungah cun lam a thiam tuk le an i nuam tuk, an kut an bengh i an i lawm tuk. Herod ai lawm tuk le ka fanu na duhmi paoh ka hal, ka ram hnarcheu zong kan pek la, na duhmi paoh chim hi kan pek colh la hi a ti. Halawk a thei lo, a nu sin ah va kal i nunu siangpahrang nih na duhmi ka hal law kan pek la ti, zeidah ka hal la? Tipil petu Johan lu va hal. Ngakchia nu nih zei thei lo, Johan lu ka duh e, rak ka pe ti le. Cu tikah hi Herod cu Si a lau ngai, a lu tiang va lak ding ngaingai kha cu a rak ruah ve lo zong si la, a biakam si cang le let khawh ngah ti lo le Herod tipil petu Johan lu va la u, thong inn ah ka um ko kha. A lu lawng lak awk ṭha lo le an ten i khengpi nan van pute. A dik lo ning i nupa sual tuahnak thlacam hi Pathian nih a fih. Thaizing ah mino ca tling deuh in kan chim te la. Abortion zong hi Bawipa nih a duh lo. Thlarau a nei cang naute hi. Cucaah nau pawi lo ding tu khan i tawng tham hlah u. Cucaah a dik ning cem a si ko. Ṭhitum hlan ah nun thiannak in Pathian nawl ngai u. Ṭhitum hnu ah Pathian duh ning tein naute nei kho ko u. A biapi tuk hi kong hi thaizing ah subject pakhat in ka chim te lai caah kha vial khan ka van mak lai. Ka khat hmanh Herod cu a let lo i Herod nih mihrut dawh si ko, holh zong thiam ṭung lo, Pilot sinah kalpi ṭhan u a ti le Pilot sin an kirpi. Herod a biachahmi kha Luka 23 a hme 15 le 16 ah ai ṭial. Herod zong nih a sualnak a hmu ve lo i cucaah Pilot sinah a rak thlah ṭhan. Hi Nazareth Jesuh nih hin thihnak tlak thil sual a tuahmi pakhat hmanh a um lo. Cucaah fung in ka tukter hna lai i ka thlah lai tiah mipi kha a ti hna. Mipi nih thlah duh hlah ti an au e. Nainganzi tama pawl nih mipi zong an ṭih ve hna cu. An au thawng a thang tuk, an thinlinh ning a zoh ah an ṭih tuk hna le aw. Sia cun a chuahnak ding lam a kawl. Nihin Lanhtak puai a si i Passover paohpaoh ah hi nawl neitu governor nih, president nih misual thongtla kan chuahter tawn bantukin hi Lanhtak puai ah chuahter ding chan ka nei a ti le Jesuh kha chuak ka chuah khawh rua la tiah ruah. Cu lio ah minung pahra reng lo a that i lai a nawng i damiah ṭeihmi gangster leader pathum an rak um. Dumak Tita hi Barabbas pathum an um caah tedan an pek hna, vailam pathum an ser cang. Cu lio ah Barabbas cam van kawh i a rak chuak. Jesuh ka lei ah a dir. Kha cu tikah Lanhtak puai ah ahodah ka thlah lai tiah a hal hna. Mipi nih an awreng chuak in an aumi cu lainawng pa Barabbas kha chuah ko an ti. Asiah Nazareth Jesuh tah zeitindah ka tuah lai? Vailam ah khenh chih ko tiah an au e. A donghnak ah kei cu kai pehtlai ti lo, kai sign ti lo, nanmah kut ah kan pek hna, nan duh ning paoh in tuah u a ti le a kut ai ṭawl e. Barabbas kong kha si nizan cawnpiaknak khan si, tuchun ma si kan cawnpiak pah cang hna. Barabbas cu thah ding a si. Palik bawipa nih a van kawi, Barabbas rak chuak cang hi a ti, thong innka in a van chuah lio ah zeitindah um hnga? E bawipa, nihin cu vailam ah nan ka thah ko lai ti ka ṭih tuk ee. Misual damiah ṭaih si hmanh ning law thih le vailam thlai cu ka duh lo ee, ka ngaithiam ko u a ti. Ra ko, ra ko, holh na holh tam. Mipi pilot in tual ah cun mipi an khat. Vailam tung pathum kha minung pathum an put cang, a vailam um ti lo. Cu tikah a khuaruahhar palik bawipa nih ka ti lai maw, Barabbas, minung pathum death sentence kan in pek hna, vailam pathum kan ser, na hawile pahnih nan put cuahmah cang khi khi a hnu bik pa khi Nazareth Jesuh a si. Jesuh nih kan in thahnak ding vailam aa put cang caah nang cu na luat ee. Thong in na chuak, na case vialte a dih cang, inn ah na lawi kho. Jesuh thawng in khamhnak a co, Bawipa min thangṭha ko seh. Inn ah a va lawi le. siseh, a nu le pa an olok rak chong, kan fapa thi la an ti lio ah zeitindah ti, ziah Barabbas na hong lawi, thong in man a bo, an lau tuk. Thong in ka boh lo ka pa a ti. Ka nu, inn chungah rau bia kan chim hna la ti le misual papi a ṭah buin bia chim. Ka hawi le pahnih he keimah he pathum thah ding kan si. Vailam pathum an ser ko. Cu le ka hawi le pahnih cun vailam an i put. Nazareth Jesuh timi pa nih kei ka vailam kha ai put caah kei cu ka luat e, kai lawm tuk e ti le ṭah bu hin a nu le pa sinah tehte kha. Jesuh lawng kan damnak, Jesuh lawng kan damnak, Jesuh lawng. Zeitluk misual Barabbas a luatnak le khamh a conak cu Jesuh thawng in a si. Vailam cung misual pa khamh paradis a phaknak cu Jesuh thawng in a si. Hi hlei lam dang a um lo. Ziazan maw khamh i tim lai u ci. Ziaza hi cu thluachuah hmuhnak sila thaizing ah kan peh te la. Tuzan tiang hi cu khamh tiang lawng kan phak rih caah cawhpolh lo ding tein kan nawl hna. Ziazan khamh ka rak i tim. Cu lio cun Baibal ka rel huam lo, thla ka cam huam lo. Hrin ṭhannak ka van co hnu ah zeitin hi ka dawt hi nau a pawi cuahmah i nau no a neih ko zongah ka ken ka kal le meng khat na cheu bak ah Pathian bia chimnak paoh ka va ngai huam peng. Kan ning a ṭi dakaw na ka kal tak lengmang ti zong a ti. Ngaihthiam ka hawl i ka dawi peng ko. Zei ruangah hrin ṭhannak a hmaanmi kan co hnu ahcun kan chung thlarau nih a rawl a ṭammi cu Pathian bia lengmang hi si ai dang bak. Cucaah hika zawn ah kan Bawipa Jesuh thawngin misual pa Barabbas a luat e. Bawipa min thangṭha ko seh. Barabbas timi hi a chim duhnak hi Baibal na rel tikah tin i lak te. Barabbas hi keimah dawh ka si cu ti khin rak i lak te u. Barabbas nakin nan sual deuh. Zei ruangah mi nan that maw? That hlah. Zei ruang nan sual deuh ka ti khawh? Satan duhnak nan tuah. Cucu zemang an pali a hme pali zongah nusual pakai hna, ṭangdang pom hna, uire hna a timi khi zeiti uire? Bawipa a kan dawt tuk ko mi tu kha cohlang lo em Satan tu kan cohlan i zet ṭhalo kan kalmi vialte he ṭangdang nan pom padang nan i duh e tiah lungfak ngai na kan ti. Kha Jeremiah ngan pahnih teo a hme hlei thawm ka mi hna nih hin ṭhatlonak pahnih an tuah. Pakhatnak cu ti a zawi khomi keimah kha an ka hlawt. Pahnihnak ah ti a zawi kho lomi tikuang kha anmah nih an i ser chom. Ka zul riu Isaiah ngan pakhat a hme pahnih caw nih a ngeitu kha a hngalh i la zong nih a rawl einak kuang kha hngalh. Ka mi hna nih cun an ka hngal kho lo. Hngalh a timh in an ka tim lo. Bawipa ṭahnak aw, nangmah ruang i Bawipa a ṭahnak aw a si. Aw, cu tikah kan caan hi ka zoh pah lengmang maw? Cu tikah cun High Court pathum in a luat e. High Court pathum lawng si lo in ti Israel mi tuanbia Moses nawlbia khin ummi cu tehte pahnih maw pathum nih dek a dik bak an ti ahcun luat bak seh. Tehte pahnih maw pathum nih dek a palh bak an ti ahcun dantat ko u timi upadi an nei. Jesuh a leirawitu Judah Iskariot nih ka bawipa te dan an pek ti theih tikah ai chir tuk le a tangka kha tlangbawi pawl inn ah a va kal ṭhan i tlangbawi pawl zung an rak um tung ko Sanhedrin 71 an tangka kha ṭuang ah a cham hna i a hlonh i nan tangka ka duh lo. Zei ruangah dah a sual lomi kha thihnak dan nan pek? Tiah a ti hna. Kha an thah rih lo caah Judah Iskariot kha a sual lo a ti ngamtu tehte pakhat. Pilot nupi a sual lo tehte pahnih. Vailam cung misual pa a sual lo tehte pathum. Rom ralbawi pa hi pa hi misual a si lo miding a si ti Pathian a thangṭhat e. Tehte pali zung pathum tlangbawi zung pilot zung Herod zung zung pathum minung pali nambar pasarih nih a palh lo a dik ko mi sual a si lo an ti. A luat he cu tuk cang ko e va kal cang va tlung cang na luat he ti ko ding mi cu a luat kho hlei lo e. Cu a luat lomi te cu dawtnak kan ti, vel kan ti. A thisen a thlet lo ahcun hell kan tla la. Vailam a thi na sual leiba an champiak lo ahcun hell na phan la. Cu vialte ruangah vailam cai put i Calvary tlang lei ah a kal. Calvary tlang an kal cuahmah lio ah vailam zong pu kho lo tiang na tlu ti kha kan theih. Jerusalem nu pawl an ṭap. Eh, hika zawn te ka lung chuah lio ah Judah Iskariot hi piangthar maw van kai maw kai lo ti an el tawn. Kei ka fian ning cun a kai lo. Ziah a sual ai chir ko ṭung. Kha sual chirmi kha hi vei ah khamh tiang a phanmi sual chir a si lo. Zuding pa zong khi di zuai ai mih ruangah tawmte cu ai chir ve tawn. Zei ruangah dah hihi van kai la lo tiah keimah nih ka chim ka tiah cun Bible ca nih Judah Iskariot a chungah khuachia thlarau a lut i Satan a lut i piangthar lo chungah Satan a thlarau a lut kho. Piangthar cia kan chung a lut kho lo. A leng tu in kan thinlung he he a van kan hlen la. Thinhan ding a chiah la. Sual tuah ding kan mah kan hunh la. Kanmah duh thim ding sang hnga. Cu hlei ah amah le mah hi Jesuh nih hi pa hi a nu pum chung rak chuak hlah seh ṭha deuh hnga. Zeicah hell tlak ṭihnung tukmi a ton lai caah chuak lo in rak um seh law ṭha deuh hnga ee. Hell tla dingmi fa a hringmi kan um sual ahcun kan fa hrinmi hi hrin lo ah a ṭha deuh hnga ti he ai lo ee. Cucaah hi kan chimmi khamhnak thawngṭha a biapit ning hi biatak tein nan thinlung ah chia ve ko u. Minung pakhat nan chungkhar anih ca i thleng deuh rih rua lo ah a piangthar cia rua lo a nunning a biachim kan zoh ah nan ti nan lunghrin ahcun nanmah chungkhar ca bak ah crusade sawmpiak hna u. Thawngṭha chimtu tampi Pathian a kan pek ko hi. Pastor te ko hna u amah bak kha cawnpiak ko seh. Zeidang thawngṭha hau lo, zu ding hlah kuak zu hlah hau lo. Kham si cangnak kong thawngṭha tu chun tu zan ka chimmi te hi va chim hna selaw Bawipa Thiang Thlarau nih an nun a thlen ve te ko lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Calvary tlang an phan. Misual pa pahnih le Jesuh misual pa khan van tlaih i vailam ah khenh ding a si cang. Khenh khawh lo dingin an cawl. Ee, ti le zam an i tim an zam kho lo. A duh na lo in an van i bawm le an van ihter. A kut hi thir an thing an khenhnak hnga lo ah an cawl, an caang, an thlir. An van i bawm le duh na lo in khenh zazok hi an ti le thir zumpi an khenh. Khatlei zong cuti ṭhiam na duh na lo nan tlei le an van khenh ṭhan. A ke zong khenh khawhnak ah a chia duh lo. A thlir a cawi, a sak. An i bawm le a khup hna an rak nam le an khenh ee. A kut a ke cawl kho ti lo. A thi nai sai lo. Cu tikah zeidah tang a hmurka tangmi a hman i chiat a serh hna an ti cu. Vailamtah tuanbia Baibal a lang lomi kong an ṭialmi ah hin vailamtah ningzak tuk an um tikah khan a tattu pawl kha an ka bak hin aw na nupi nau cung in va thi seh. Ṭek nih in tlak hna sehlaw va thi dih u. Nan inn kha vulei kak nih dolh selaw vulei nih in chilh hna seh. Naute na neih tikah a mit caw seh. Bia ṭhalo lawng tein chimh hna an thih hlan lo chiat an serh hna. Israel mi tuanbia hin Jerusalem i duty ciahmi Rom ralkap pawl hi tu le tu ṭhial an sok kan ti dah aw. Vailamtahnak ah ṭuanvo an pek tawn ṭung hna, an duh na loin. Cu tikah chiatserh an tong. A nupi nau cung na van thi taktak le elo vailam kan tah mi pa chiatserhmi ka cungah tlung e an ti le an ṭih tuk e. Cu ka Calvary tlang cu hi kan pa mithi hrang nawl nih a ti. Ui fir hmanh an ning a ṭihnak hmun luruh hmun tiah an ti. Cu ka cun khatlei misual pa an van tlaih ve le cu pa nak fak deuh cun chiat a serh ve hna le ngaih awk ṭhalo tiang hen bia ṭhalo a chim. Jesuh caan a phan. Jesuh cu khuaruahhar a tuah le kan tlai kho la maw kan khenh kho lo sual la maw tiah an phang. Sihmanhsehlaw Jesuh a chuah hlan kum 700 lio ah Isaiah nih a ngan 53 a hme panga paruk ah a ṭialmi cu ka zul ta u thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul meh awkah an hruaimi tuu bantukin mi fapa cu awn au lo tein a um. Ai in zirziar ko e. Jesuh nih keimah caan phan cang ti theih le a vailam kha amah tein a fuh e. Zan khuadoi an hren cang hi an tuk an vuaknak vialte a fak tuk. A kut a tum cangmi samh kho lo, a samh cangmi tum kho ti lo. A celh lo ten vailam cung te a ih piak hna. A kut hi amah te nih a samh piak hna. Awn au lo tein ai in ko e, ai in ko e ti kha profet nih a chim diam cang. Zei ruangah hme cu tluk thihnak fakmi cu ti ko i a duh tukmi a lawh hnga? An dawt tuk caah a si. Hi thil um hlah selaw hell kan tla la cu. Hell tlak a kan siang lo tu Bawipa. Hi a kan dawt ning a nunnak pek in a kan dawt. Tu chun ah zei ruang ah dah a thi chuah, zei zawl vailam ah a thi timi kan chim cang. Oh, dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak misual kan caah nun ai pe hi. Cu kong cu an kan chimh lo ahcun kan thei kho lo. Chimtu kan neih le cathiang an ṭial hnu lawngah kei zong nih ka theih. Ka theih caah keimah bantukin mah ṭhatnak hi van kai timi hell tla ding an tam tuk sual la ti ka phang le ka hawi dangdang evangelist cu tehten khannak ah kei cu zu ka rak ding tuk le ka rak sual tuk le ti khan chim. Kei cu ka sual tuknak chim ding ka nei lo. Ka ṭhatnak tu chim ding tampi ka nei. Keimah bantuk miṭha hell tla ding dawh um khawh si cu. Cucaah dawh hi thawngṭha chim ah kai thawh ve le keimah nan pa nan pu kum 60 le kum ruk a si cangmi zei cen tiang kha maw ka hei kal khawh la? Mi an i thah tikah ee thawngṭha keimah nih ka chim manh lo le si ko hi ti keimah sual kai puh. Kan fanu kum tling lo te nan fanu te lakfa pawi tikah keimah ruangah si ee. Nupa sualnak fih a nunning kong Baibal hmangin ka cawnpiak manh lo le si ee. Keimah kai puh lengmang ko. Chim ding a tam tuk, kal ding a tam tuk, kan kal cawk lo, kan chim cawk lo. An khenh hnu ah vailam cungah an van dirter. Jesuh cu khenh hnu zongah thlichia daihter, khuachia ṭhawl, biathi thawhter ti an theih le an ṭih ṭhiam. Bia ka khat chiatser chim an kan thi dih kho, kan mitcaw dih kho dakaw ti an theih tuk, an ṭang an i dawh. E cuti thinphang ṭih tuk kan um lio ah a chimmi bia vailamtahnak cungin pasarih a chim. Pasarih chim caan ka neih lo caah kan chim lai lo, ka herhmi te lawng ka chim la. Cun ka PowerPoint ah khan si khawh le ka fapa kha Tuchun i kan cawnpiakmi hna kha van kal law Bawi Jesuh nih sual leiba cham timi video te kha na van kan piah khawh te cun ka sermon dih bak ah piah i cucun kan dihlak thlacamnak neih te dingah ka duh caah khan khate kha rak ka kawl piak te hnik ka powerpoint i a tanglei deuh ah khan sual leiba cham timi video te um lai ready in rak kan chiah piak te. Bawi Jesuh kha vei 30 le vei kua an tuk. A par ah thir zum cia puat timi a zummi an thlaih. An tuk tikah a zummi kha a taksa chungah a pil. An van hnuh tikah a taksa a choi. Salm 22 ah ka ruh vialte an lang dih cang ee tiah Salm caṭialtu nih a timi kha si. Nan inn i vailamtahnak Jesuh hmanthlak nan tarmi kha a hmaan lo. A ruh vialte lang dih cawkaw. Zoh awk tlak um ti lo dakaw. Zei ruangah nangmah ruangah. Hmanthlak kan tarmi ca i dawh tuk a hmaan lo. Bible chim ning te hi zum tuah si. Kan thinlung mit in hmu tuah si. Zeitluk in dah hi dawtnak hi a ngan ti hi hmur le ka nih a chim kho lo. Hi vei 30 le vei kuan tuk a ti. An tuknak vual ah damnak kan hmu timi Bible tu chun ah kan rel Isaiah 53 a hme panga ah Sibawi te nih zawtnak kong hi risat an tuah le ruh lei he pehtlaimi zawtnak khi kurup khat, thisen he ai tlaimi zawtnak paohpaoh khi kurup khat ti khin an ṭhen le zawtnak hi phun 30 le phun kua um ee. Jesuh vi 30 le vei kuan tuk cu. Bible cathiang ha va mak ve aw. Biathlam chungah khin tete pahnih Jerusalem ah hi sahrang nih a thah hna la le an ruak cu ni thum le cheu chung ruak an hun lai i phunkip holhkip hrinkip a simi vawlei cung mi vialte in an hmuh la tiah AD 96 hrawng ah ti tarpa Johan nih a ṭial cu biathlam. Cu le vanlawng um lo, cycle um lo, durbing zong um lo, tarmit zong um lo. Acu Jerusalem i miruak pahnih cu maw tlangpi Farawn vanzang in kan hmuh la Bible hi hmaan lo tiah scientist pawl nih an kan dohnak. A van kal van kal le aw kum thong hnih le kum nga ah Facebook an ser i live nan thlah le tlangpi hna nan rak zoh cu Mizoram hna nih na phungchim kan in ngai ve an ti caw. Bible a si te ding mi Pathian bia nih a theih tuk ai palh kho lo. A sullam tu kanmah nih kan tlai kho tawn lo le si. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Kha vailamtahnak cungah a chimmi pakhatnak Jesuh na ṭih cemmi hi thihnak a thih ding hi maw si hnga zei hme ti ruah tikah thih tham cu ka tho ṭhan la ti ko le thawh ṭhan ding ahcun ṭih tuk ding um hnga hme maw tiah ruah awk a um. A ṭih cem dingmi ah ruah cemmi cu i hi si. Ka pa a ti lengmang mi pumkhat kan si a ti lengmang mi a pa nih a kaltak. Pa kaltak khi Jesuh na ṭih cem mi si. A kal riahmah hei ti ko si a keng lei a liam riahmah lio hmuh le zei ruang thla kaltak. Nangmah le keimah vulei cung sualnak vialte Jesuh cungah an chuan. Ka sualnak Jesuh cung ka chuan timi hla khi amah Pathian nih Jesuh hi nangmah le keimah misual a thin a hunternak vialte Jesuh cungah a khumh dih le sual hi Jesuh Pathian a ngaithiam lo. Zeitindah tuah? Dan a tat, a thah. Jesuh cungah a pa thinhang cang. Zei ruangah nangmah le keimah sual a phurh caah sual le Pathian an umṭi kho lo. Dantatnak thinhunnak a tuarmi khi vailam khi si. Cu tikah Eloi Eloi lama sabakhtani ṭah aw a si. Ka pa a ti ti lo. Misual nih Pathian a kawh ningin ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka kaltak a ti a ṭap e. Thei duh ti lo kaltak thluahmah ko. Bawipa Jesuh ca fak tuk. Nang le kei zong Jesuh i a kan umpi ve lo hi ṭihnak caang thei ve cang usih. Jesuh lo hin cun aw hi kan dam cuahmah ko bu zongah kan i hngilh lio zong i ṭhangh khawh ti lo um kho dakaw. Jesuh he nawl ngai ko hna usih. Cu lio ah a ti rihmi cu he kha zeitindah hi a tuah la le tiah bia a nu kong a naupa kong a van chimmi vialte kha ka van lanhtak lai maw? I cu lio ah cun ka ti hal a timi kha tithur an pek timi te chim ka duh. Nu America ram ah nau nan neih lai ah hih si an in chunh hna le fah nan thei lo. Kan han kan phawi lai zongah a hitmi an kan chunh. Zu an pekmi kha hih si bantuk a si an ti. A thih fak tukmi hi thei tuk hlah selaw din deuh an tuar seh tiah dam deuhnak zuthur an pek i Kansas i Chin Baptist Khrihfabu hna caah mualpho kai thim cang caah hih si din zong ka duh lo a ti le a el hna e. Fak bikmi tuar ko ning zeicahtiah ka dawt tuk hna caah a ti. Oh, chiatsernak a chim cang la ma tian bawh cuahmah ko lio ah a van i hrim le bia chim ṭhan e. Ka pa zei kan tuah ti an hngalh lo caah an sual ngaithiam hna. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha chungah khan zei thlai tel ka thisen in hi thindamnak ka tuah an sual ka ṭawl dih cang ko hi aw ka pa. Hi thihnak in an sual leiba ka cham cang ko le aw. Kan sati ummi fanu fapa hna hell ah van thla ti hna hlah. Ka dawt tukmi hna an si hi. Timi khi a huap chih. Zei kan tuah ti an hngal lo ee, zeitin khamhnak a si la ti zong an rak theih bal lo cah mu. Pa ngaithiam hna, caan a zat tikah thawngṭha chimtu nih an chimh hna an theih ve te ko la kha. Cu hlan in na thihter sual hna cun hell an tla la, hell tlak ka siang hna lo ti dawh si cu. Cu hnuah zeitin a donghnak bik ah a chimmi te kha Laiholh cun aa lim cang. Mirang holh cun it is finished. Kawl holh ah hin ka van uar ngai ka zawn te cu a hmuh pibi sual man cu thihnak a si timi a pit dan kan nei, case kan nei. Court ah case kan nei, Pathian court ah. Sual man cu misual lawngte kan si, thi seh timi a hmuh kan nei. Cucu Bawipa Jesuh nih sual man cu thih ding hell tlak ding timi case vialte keimah nih ka cham dih cang ee, aa lim cang, an tuar a hau ti lo tinak a si. Anmah holh ah tetelestai an ti le thongtla pa kum nga thongtla mi kum nga tlin ni bak ah palik a va kal i a inn ka ba hi mawng ba Mr. Smith tetelestai na hmuh ai lim cang, na luat cang, va lawi cang tinak a si. Hell tla ding si ti loin van kai ding nan si cang. Na hell tlaknak case vialte keimah nih ka lim cang ee. Bawipa min thangṭha ko seh. A va ṭha ve. A donghnak bik Baibal caang Kolosa ngan pahnih teo a hme 14 kan sual leiba an ṭialnak cauk cu a chung i a ummi upadi vialte he khan hrawh a si cang i Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah khenhchih a sinak thawngin kanmah dawntu si ti lo dingah a kan hlonhpiak cang. Na sual cazin vialte, a sual man a thi te seh ti mi an ṭialmi vialte, Jesuh vailam a inmi le a temtuarmi tuzan kan sermon nan van theihmi vialte ruangah nangmah dawntu si ti lo ding in. Sailopa, cu ni cu thla a sual a palh, a thinhang, bia ṭhalo a chim, cheuhra cheukhat a fir, thlacam lo, hi a hmaichia ai lawm kho lo, An ṭial tung le midang nan si ahcun zu a ding, phe ai kah, thil ṭhalo a tuah, tam tuk lehpek an ṭial. A donghnak cem ah a upadi hi bantuk a sual cah sual man ah va thi seh hell va tla te seh timi ca vancung an ṭial. Cu kan sual leiban ṭialnak caah cu a chung a ummi upadi vialte he Jesuh Khrih vailam ai khenh cang i keimah ca a si ti a zummi vialte caah cu kanmah dawntu si ti lo dingah an kan hlonhpiak cang e kutbeng tuah hna usih. Salm 103 a hme 12 kan sualnak cu nichuah le nitlak ai hlat bantukin a kan ṭhial piak cang. Bawipa min thangṭha ko seh. A va ṭha ve. Oh, hi vialte tuzan i lungthin fak ngaingai in fak chinchin in thla a cammi le a tem a tuarmi vialte nangmah ruangah a tuarmi a si. Keimah ruangah a si a ti khomi vialte zungzal nunnak a kan pek. Keimah ruangah a si pek la lo ti ai awṭawmmi vialte hell tlaknak lam kan hoih rih. Thawngṭha ngeih rih kan hau, Pathian bia rel rih nan hau lai. Hi tluk i thi a thlan thidor a tlaktertu nangmah, a thlacam a lettertu nangmah, Oh, vailam na luat ka biaceihnak zung na luat ṭualmal ko na luatter kho lo tu nangmah ṭhiamṭhiam. Cucaah hi tluk i keimah ruangah a tuar timi kan van theih le keimah ca a si ti kan i rinh ngammi khi khamhnak a phanmi zumhnak timi cu si. A zum ti fapa zummi vialte keimah cah tiah cohlangmi vialte Johan ngan pathum he 18 ah sual biaceih a ing ti lai lo biaceih ding um lo van kai cang caah a zum lomi belte sual biaceih si lai i sual phawt si lai i hell ah a tla lai sual phawt a si ko cang kawl holh ah zakhu pin a ti cu atu bak ah a bian ceih i hell tla a si. Zeicah Jesuh ai pumpeknak vialte a thei lo a theih ko zong ah a zum duh lo ee. Tuzan kan thawngṭha Bawipa nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan.